Niltum 5 nong rongkang MSCA konsensia presiden lo lapan ke dak nilitung kang isar toman ke niltum eklem rapet rongkang sisi long eklem rapet alang li organize secretary lo alang li ke assistant general secretary lo lapan pu alang li timu sangho bang ke LA and representative lo lapan dak sodung tu ke do la ke ingi sangho ke dak krang long john mana tika left pu PS as secretary lo pu nilinung la ke dak krang long john lo jeret lo tika left lo PS presiden lo lapan pu anung ke do atum an ke la ke nil tum claim rapet party long claim rapet atum sai sel dak pini nil tum ke wang nang kok la pu hello ke dam tang tarik in korapo thang achiklor kom February in korapo dak ini NGO buat tum kewang utang mah APHLC pu kecil pu pen kewang pen mah hadak ke than ke lapu helo ika lapen ke cera soran tak pu NGO APHLC si nang don thai lo wala ta sidak nil tum dak krang long john lo batika left PS lo dak nil tum inut te ingrai dunde lapen ke kalau bang son inut bahini wang pusipula ke kopine NGO business NGO pun ada business pun ang kok arti hang hempre hang apa ni leader lo lagi PHLC ini ada tu tang ad lo datum ke lagi NGO PHLC NGO pun lagi ko puson pen kacir ni li dun tekeder lo lagi pinje business pen hisap si hempre hang apa ni leader lo lagi latum PHLC abinong hempre hang kaya pangkacar jap atum apan armong amoy arbung kapi phuk dun ba kapi bob dun akam se klem lo kapang rei phalang hu dun akam si klaim chot lo la si don dak la bang so pen non dak nil tum ke wang la hello dak jeret awa inuta nil tum APHLC tum ke ching be dun de la pen dun de hala bang sor ni inut bahini tum dun la ke congress pen BJP tum chot sikidun pen al tum president secretary putan nili mo news long tek long lo hala wai song hi alang lita congress song si klaim dun bom abang pina lapan hala Agustin Kathar puta lata Kongres ong si klaim dun bom abang pina lapan inut bahini ke dun BJP malah inut bahini ke dun teman ta BJP tum sai se IPHLC mui ke inut ta dakawi lapan al tum bahini le ke dun ba amen ke dun ko ke krong ke dun ko kang tum bojaran ni dapat langsung bojaran ni bojar pen ke wang baik pen wang bom masih la tum panet dun tek sedang na pang ni dun ku sini tu mar julong le la sidak lam klar dia tum cipina kok ke thela poilo dia tum APHLC abinong APHLC kei pan kache rai APHLC jai ka thar ke japon APHLC long dia tum dak krang long jon hawat ma de tika hawat APS ini inutan dia tum dunde la pencing be dunde non ni long dak PS long claim CC long claim rapet organizing secretary do alang li te ni paning jena la pen ke adun tu il tum LA long kacarap dun timung sangho junis timung alang liat do alang liat teni paning jena lapen dak APS krang long jong APS president secretary alang tum ta inut le inut paning jena pusini li nonapor ang tum pan apor pilu nang litum dak media nang tum daan ke wang pen litum long an nang litum pakai dokok pen wang pen litum long daan nang ce tong pot nang litum pan kardom pilo kardom lapen nilitum non apor ladan ke wang nang kok krang long yon APS long wang nang kok ke dam tang tarik kok mayong tadi ingkorapo tarik ingkorapo alang tum je la non NGO mate official se kimi watum alang tum dak ke wang ike la ke alang tum amen long thek da poti non official si pu ke chir dam ke la ke dak mudai mane litum ke thek dam long a char mane ke chini nang ji ke la ke jai sarafan alang la so party fan nang ridun dia fan si la tum la so target ke en lapen la dak khang long yon long alang tum ke wang ike dak khang long yon long APS tum pen ke inut tala dak dunde lapen la tum karjulong nili tuhan ke thana teng pulote alang tum bangga la NGO tum ke wang lapen dak hingpia klimeronji pu alam alang tum karjulong pen si dun pu amat apia alam ke than mangge party alam wande amat si prai tum ke aning la so ke puphe masi dam lapen la dak ache tong ke bang
kep ingkoi bak doi BJP ben sia wang se pu sia alang tum pen nili tum phanang than lo nili tum ke wang I ke je alang tum lada ke do an pia tum mang hu he lang la pa alang tum dak ke do pia tum phan an ta churo lo athema alang li tum ke claim aning mesen men ke claim pon alang tum aning thir prong panda ke do palang dan churo lo athema alang tum mang hu dun de la pen la ke IPSLC ke la ke amen ke nun chot la pen la tum kali puchini palang tum jasemet ke la dak pia thani li akero pilo je alang tum ki dunde alam ke la pohelo je alang tum la so NGO ke la ke umdai la ke BJP la tum anglong kaching wa la so kaphem so do je la non jem han se ke yapon la ke direct ili tum BJP pule jong dunde tanang sipolo pulo te la tum ke arlu kaching wa do la pen BJP long men IPSLC non la NGO long pon po an ke la tum banga arlo bange kaching wa so do je nang tum ke mo BJP han le बहुत पिसा नहीं तुम पेन मांगे थांग ना फुकलु ला तुम माने जेनतेन ला तुम कपिलो के क्लेम पोनो बांके ला जाय सार के जा पोनो पार्टी फ्रीदुलोंग चितान तामे ला सो टारगेट में सेलांग तुम के मांग पोन ला सो IPSLC की मी NGO के रात तुम करबेंगलोंग रात में चिनी नंगी लागे क्रोय दु नंगने मांग होदु नंगने ला पेन निली निंगे नो निंगे दुन ओएलो ला कादो काबेल तुम रात तुम नन चिनी लो पोसी ला सो अलाम नो निली नंगली तुम मेसेज नाय पिला इली तुम करबेंगलोंग सो media pen nang litung theklong anda mechini non mang hodu nang nelo litung non kamang hodu nang ya por kalilu athema litung kar biang long non litum akhaya tum non nang wir bang lo ke do thaya we ante itum mang hodu bom na lang ma lasi litum bang putin da mang hodu nang ne lasi non ke wangji litum thirklong ma do nang ji an ben thirklong si do lang apo sila kado ka we litum media long theklong akor te la kado ka we tum tribal ra da tum ant da me chini nang ji ke non por ke litum mang hodu nang nelo athema litum non khai ki wir ya por pot iltum la nang ke ya pon IPSLC jem han se nang than alam ke badu ta arju nang nelo la ke humudai tum chini duno la ke BJP pen se la tum ke claim atowar pinak lage la si nili paninge padingo elo nili pena bang non nili non ke than nili tum la si nili na humri lo la si dak yut hen pen mo tum si tham long lo la si ko an ma ho khna ho ma ke tum non chini lo la si nilihin pen bangke lam jun kani ye jun uji bangke bela lasi non ahok ana hok ma ahok ma lasi ladak a presiden do a secretary do lasi ladak a secretary a presiden ke ahem full lasi orang ahem full kot lasi arong arong ba la pena a secretary presiden tum pan le ana hok ma le ana tum pan le kla dapan at kontin lasi lam lam sa order ting nang pidu